Ашьыжьтәи аныҟәарақәа рышьҭахь Асҭамыр Шоуа иԥшәмаԥҳәыси иареи акаҳуа еицыржәуеит. Амузыка хаа наҿакны иааидтәаланы амш иалагӡаны ирԥеиԥшу аусқәа еибырҳәоит. Акыр шықәса ҵуеит ас еиԥш иҟоу атрадициа бзиа рымоуижьҭеи. Аганахь насҭха угыланы уанрыхәаԥшуа, уаарыҵашьыцыртә еиԥш арҭ аҩыџьагьы реизыҟазаашьа аилибакаареи апатуқәҵареи аԥхарреи ацуп. Аха еиҳа уанырзааигәахалак игәоумҭарц залшом урҭ ауадаҩрақәагьы рыцымкәа ишыҟоу. Убри аан игәоуҭоит урҭ ауадаҩрақәеи апроблемақәеи дара мацара ишыртәу, аӡәгьы дшаладмырхәуа, егьырҭ ӡбатәыси ҽыԥныҳәаси ишрырымҭо. Иахьа ирымоу аизыҟазаашьа шьақәгыларц азын дара анысит амҩа хьанҭа, убри азыҳәан ирымоу зегьы еиҷаҳауеит, ихӡыӡаауеит. Аибашьра ианалага Асҭамыр Шоуа 22 шықәса ихыҵуан, Аҟәа амилициаҿы аус иуан. Август 14 аҽны иҽиԥсахын аҩныҟа дааин, сыԥсы сшьап иҳәан днықәиеит. Ажәабжь хлымӡаах заҳаз иҩызцәа ацәа далырхын адәахьы иԥхьеит. Авокзал азааигәара инхоз Асҭамыр ақалақь даналала адунеи еилахәазшәа ацәанырра изцәырҵит. Авокзал аҟны саныԥшы, убри аҩыза акартинак цәырҵит, абри аибашьра акатастрофа анаҟалазшәа, абри аҩныҟа санцоз иҭәны иҟан авокзал, авокзал зегьы ҭацәуп, абрахь қьаадқәак аԥша асны ицоит, иалагьы ицоит, иаразнак азыҳәан ушәартә еиԥш иҟан. Иҟалаз анеиликаа, ашьҭахь иҩызцәеи иареи еигәныҩын ацхыраара ахьаҭахыз рхы иамеигӡеит. Аџьаԥҳаны ҵәахтәуп рҳәан, Афон ҿыц иҵәахны русурахь ихынҳәит, иҟоу уаҩҵас аилкааразы. Нас Ацҳа Ҟаԥшь ицаны аҷкәынцәа ирывагылеит. Аибашьра ишалагазҵәҟьа анеилкааха, аусураҿы шәхы шәахә ҳәа рарҳәан, иҩызцәеи иареи аҩныҟа игьежьит, игәылацәа аԥсуаа аҳәсеи ахәыҷқәеи ралгаразы. Урҭ рҭыԥ ақәҵара мышкы-ҩымш иадхалеит. Ауха еицыз аҷкәынцәа зегьы ҭыԥк аҿы иаангылеит ишар еицалҵырц азы, аха иахьымӡаӡеит. Ашьыжьымҭан шаанӡа автоматқәа кны ақырҭқәа рхагылеит. Ҳаҩыза ҳаԥшьҩыкгьы ҳаркит. Ҳаԥшьҩыкгьы ҳаркит, штаб аҟан, абри МВО, ПВО аладахьы, там, детский сад аума или школоума, акы ауп убра усҟан. Убрахь ҳнаргеит, ну, ишԥашәасҳәари, уажәы ишҳазныҟәоз ҳәа. Аԥхьа ҳаннарга, астенка анаҳаддыргылеит, автоматқәа азатворқәа ала дҩахоит, дҩахоит, иалаҳдыруа ҳара ргәы иҭоу, рхы иҭоу. Ну, аиеи. Абольница аан, республиканская аан сшьҭан, сотрясение мозга, там ушиб грудной клетки и многочисленные там всякие травмы. Уахь, ну, ишәеит дара знык азыҳәан, амилициа аан ус сымуази. Ну, даргьы, наверное, аиҳабырагь рымазар акәхарын, абольницахь сыргеит, ауи смаҵы ԥҵәаны сгәы иалаз џьыршьеит аԥхьа. Мызкы инарзынаԥшуа Асҭамыр ахәышәтәырҭаҿы дышьҭан, ипалата ашә ақырҭқәа ылатәаны ирҷаԥшьон, анҭыҵ имҩаԥысуаз ҳәа акгьы издырӡомызт. Мышкахь знык акриҿарҵон, уарла-шәарла иҩналоз аҳақьымцәа исԥеиԥшу ҳәа ижәдыруеи ҳәа данразҵаалак, урыԥсахуеит ҳәа иарҳәон. Ашә илатәаз ақырҭуа еибашьцәа уажәы-уажәы ддыршәарц азы рабџьар иаҵхозшәа абжьы дыргон. Злахьынҵа ззымдыруаз Асҭамыр иԥсы иаԥшәмахеит ахәышәтәырҭаҿы аус зуаз аурыс санитаркацәа. Абарҭ асанитаркацәа, мызкыгьы анца ашьҭахь, аамҭа хәыҷык ианеиқәтәа, ирдыруан ацәара ианцоз арҭ сзыхьчақәоз. Ацәара ианца, абри голливудский акиноқәа шоу еиԥшуп ишоу. Сырӷьычын, сырӷьычын, дара рыҩнаҟа сыргеит. Сырӷьычын ҳәа аподъезд аҟны, на каждый подъезд игылан дара, улба, улба, улба рҳәон, сылбааны Новый район, абарҭ амҩа иахҵәаны Новый район сыргеит ашьжьымҭан шаанӡа 6 часов утра. Рыҩны сҵәахны срыман ҩымш. Нас Маиак, воинский часть аан, аурысцәа рвоинский часть, убра авертолиотқәа Гәдоуҭа, убри воинский часть иаауан, там апродуктқәа рзааргон, Арсентәыла абеженеццәа алыргон. Убра ҳцеит, убра срыманы ицеит, ицәыҵаланы амҩақәа, амҩахәасҭақәа рыла. Нас первый день ҳзымԥырӡеит. Избан ашәаҿы игәазҭақәоз, аус сыцзықәоз ақырҭцәа. Уа сҭалазҭгьы сдрыжьуан. Нас аҩбатәи амш аан, лара аԥҳәыс аурыс днеин, авертолиотчик аурыс иааны, абас, абас, абас аситуациа зегьы иалҳәеит, умшәан, шәымшәан иҳәеит, апосадка анаалалак, са снеиуеит, сара далызгоит, иҳәеит. Апосадка анаала, дааин, инапсыхә дааиахишьын, уаала иҳәан, срылиган, зегьы сынҭаиртәеит. Авертолиот аныԥыр, ус аноуп агәра анызгаз. Всё, всё нормально. Гәдоуҭа ҳантәа, это, уажәала иузҳәаӡом убри за чувство, убри за состояние. Хымчыбжь Асҭамыр ишьара дықәлон. Ашьҭахь иидыруаз аҷкәынцәа Аҟәатәи абаталион аԥшыхратә гәыԥ иалоуп ҳәа аниаҳа, иаргьы уи далалеит. Арзадин Агрба инапаҵаҟа дыҟан. Ҷыдалатәи акурсқәа дырхысын, еимадаҩыс архәҭаҿы дрыман. Март 16 рзы иауз ахәра наунагӡа иԥсҭазаара аԥсахит. Ажәылара ҟалеит, ҳцеит ацҳа, сара сырхәит ацҳа агәҭа. Исықәымҿиеит. Конечно, иаҳцәыцақәаз аҷкәынцәа рацәоуп, урҭ роуп ирыцҳау, ҳара закәи ҳаԥсы ҭами, сшәацәажәоит, шәсацәажәоит, адунеи ҳамбо, ҳара закәи ҳара ҳҷыгәӡа ҳауп. Пулемиот аус ауан, 5,45 ҳәа пулемиот. Инкылкаан ҳәа иуеихсо ҳәа аӡәгьы дааӡамызт, избан дуахынлан, иубаӡомызт. Абри ацҳа простреливалась. Абра шәыбӷаҿы? Нет, абра сыжәҩахыр иақәшәеит. Абра сыжәҩахыр иақәшәан, и-5,45 аҩада ицеит, нас абрала сыжәшәаҟьа ааны иалырхит абра. Позвоночник иалсит. Задел. Нас шәалызгада? Салызгаз аҷкәынцәа, Бигәаа Анзор ҳәа дҳацын, аурыс ҷкәын дҳацын, Володиа, ижәла сгәалашәаӡом, честно. Убырҭ салыргеит. Анзоргьы нас аԥхынтәи ажәылараан дыршьит гәаӷ. Урҭ салыргеит, цқьа исгәалашәаӡомызт, нас Ешыратәи амедпункт иаан, усынтәила абри апоезд ала Афон ҳааргеит, Афон, нас абри амонастыр аҿы агоспиталь иаан, убра сшьҭан, адырҩаҽны Гәдоуҭа аасыргеит. Нас Гәдоуҭа ахы алырхит, аха абри травма позвоночника хәыҷык иҳаракын, шейный отдел ҳәа. Аԥсыԥ агара саҟәыҵит. Легкийқәа ашьа ҭалеит, сыԥҳақәа. Аппарат ықәдыргылеит, аппарат ықәдыргылеит, 10-15 мшы сазаарҵон салыргарц азыҳәан. Ҩымш, хымш аурысцәа бригада аан, хирургцәа, нейрохирургцәа, анестезиологцәа, убырҭ сыԥсы еиқәдырхеит. Убырҭ сыԥсы еиқәдырхеит, ашьа сҿыцра иалагахьан. Нас иаразнак аппарат ықәдыргылеит. Аппарат аурысцәа рмедпункт антә иааргеит, искусственное дыхание аппарат. Убри иқәдыргылан 15 мшы сазаарҵеит, нас Нугзар ҳәа Шьоуа, дядя Добо, инапы сықәҵан сааҳаргеит, Москва сыргеит. Уа мызкы ареанимациа аан сышьҭан. Нас апалатахь сиргеит. Москва ареанимациаҿы дахьышьҭаз иҭагылазаашьа даара иуадаҩын, аҳақьымцәа азықәԥон иԥсыԥала иҩеира шьақәдыргыларц. Ауаҩы шаҟа ахәра ихы иазааигәаны иоуа аҟара ирыԥҳақәа ирныԥшуеит. Иԥсыԥ алагаҩагара даналага апалатахь диаргеит. Уаҟа ишьҭаз данрылаԥш, Асҭамыр еиликааит иаԥхьаҟа изыԥшыз. Уа исымбози ишьҭақәаз, иааргоз, иргоз. Уажә хаҭала аҳақьым дааины исеимҳәаӡеит аӡәгьы. Са схала избеит, уи урысшәала уҳәозар, сам себя подготовил. Схы по чуть-чуть, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла еилыскааит сшызымныҟәоз. Я отнёсся как должное. Убри сазхәыцӡомызт шьурҭгьы. Убри заамҭа шьурҭ иҟамлаӡеит, схы кажьны, сгәы кажьны, уа аҷкәынцәа ишьҭақәаз збон, ҳузныҟәаӡом ҳәа анрарҳәалак, звенақәа ԥызҟоз даан, ахәшә зжәуаз даан, уи срыхәаԥшуан, иакәым, дико срыхәаԥшуан, ишԥыкәу абри аԥсҭазаара. Аԥсҭазаара убыс ибзиоуп, алҵра цәгьоуп. Асҭамыр хаҵаҵас идикылеит илахьынҵа. Уи иааимырԥшит агәкаҳара, иҟалап иара иажәақәа рыла, аԥсҭазаара аӡәы иеиԥшымкәа бзиа ахьибо акәзар. Ахәышәтәырҭа данылырҩаа ашьҭахь аҩныҟа дхынҳәит. Ашьҭахь акыр шықәса ааҵуаны, ҩаԥхьа аҽыхәышәтәра ҳәа Москватәи ахәышәтәырҭахь дахьцаз иԥшааит инасыԥ. Уахь абольницахь санца, убри абольница сақәшәеит, как раз убра сахьышьҭаз абольница аан, нас аус луан. Ҳаибадырит сеидру. Ибзиан сызныҟәон, ибзиан слызныҟәон, шықәсык, ҩышықәса цеит, ҳаицәажәон ҭелла. Нас дааит аҩнаҟа. Аҩны, аиеи, арахь дааит ԥсшьара ҳәа. Дааит, нас дцеит уахь. Ас еиԥш иҟоу адырраҭарақәа рцикл саналагоз, аханатәгьы ԥҟарас ишьҭысхит, иара аочеркқәа ззыскуа рыда уаҳа аӡәгьы интервиу шимсымхуа ҳәа. Исҭахын афырхацәа рхала рҭоурыхқәа еиҭарҳәалар, дара рхәыцреи, ргәаанагареи, рдунеихәаԥшышьеи роуп хықәкыс исымаз. Аха ари анҵамҭаҿы ас еиԥш зыԥсҭазаара аиқәырхареи ахылаԥшреи иазызкыз аԥҳәыс сызлывамсит. Да как-то сложилось само собой очень легко, потому что, ну, Астамур очень такой общительный, легкий человек, и как бы, ну, я там уже очень много лет работаю в этом отделении, и как бы вот проблемы, что человек именно на коляске, как бы вот мы уже привыкли, видим людей, и есть вот люди, которые сами ходят на ногах, у них вот как-то жизненные проблемы, очень тяжелые люди. А люди вот на колясках, у них, видимо, происходит переоценка ценностей, и люди пытаются заново жить, и, ну, как правило, они более легкие люди, очень легко сходятся с другими людьми, как-то житейские проблемы как-то, может быть, отходят на второй план. И вот воля к жизни, рвение к жизни. Люди очень легкие, очень как бы легко с ними работать и легко общаться. И поэтому вот так слово за слово само по себе как-то вот получилось, познакомились, общались каждую смену, и уже от смены к смене мне уже хотелось скорее на работу, уже скорее увидеть. Ну, потом, как гостеприимный человек, приезжай, пригласил в Абхазию, приехали вот с сыном, понравилось все очень. Ну вот, и остались вместе. Ну, не знаю, может быть, в силу профессиональной деятельности моей, что вот работаем с такими людьми, как бы для меня это уже все это привычно. Ну, а потом человек как бы не беспомощный, очень много делает сам, молодец, старается, поэтому не тяжело. Все совместно, и путешествуем вместе, часто очень куда-нибудь выходим на концерты, на спектакли, просто на улицу вот гулять, все вместе, поэтому не тяжело. Уахь сахьцаз кыр исыхәеит, избанда уа сара исҭахыз абольница аан аус луан лара, абри аспинальникцәа зегьы ахьышьҭоу, иахьырыхәшәтәуа. Насгьы лара аус луеит, зегьы лдыруан, иҟаҵатәугьы зегьы лдыруан. Проблема ӷәӷәақәа сыман, проблема ӷәӷәақәа сыман, убарҭ спроблемақәа зегьы аҭыԥ иқәылҵон ишаҭахыз, ианаҭахыз, избанда ари просто аҳақьымҵәҟьа сара дсыхәаӡом, сара специалист. Аспециалист лара илдыруан зегьы ишаҭахыз, иакәым анинеиаанӡа иаразнак илдыруан, иаразнак иаанылкылон. Да, акыр дсыхәеит, иашоуп. Ажәакала, Алла Асҭамыр дагьиԥҳәысхеит, дагьиҩызахеит, хаҭалатәи иҳақьымгьы лакәхеит. Рыԥсҭазаарақәа анеиларҵоз Алла ахшара аҷкәын длыман, 4 шықәса ихыҵуан. Игорь хәыҷ иаразнак Асҭамыр иаб иеиԥш дидикылеит. Иаргьы абжьгарақәа ииҭон, иԥсҭазаараҿы ауадаҩрақәа аниԥылоз дымҩақәиҵон. Иахьазы Игор Урыстәыла ирратә уалԥшьа наигӡоит. Асҭамыр ибзоурала, иԥсы еиԥш бзиа иибаз Аԥсны дазхьаауеит. Уи аԥхьа данысԥыла, абри иара иаб кыр шықәса димбацызшәа, убыс сыхәда дахьынҳалан, абыжәраагьы убыс ауп дшыҟоу. Даже мне, может быть, какие-то секреты, тайны не рассказывает, а вот как мужчины между собой они, ну, что-то там секретничают, что-то. Астамур даёт очень хорошие советы, и чувствуется, конечно, вот эта мужская помощь. на пользу. Асҭамыр Шьоуа иҭаацәеи иареи иахьазы Москва инхоит, раԥхьаҟа ргәы иҭоуп арахь нхара аара. Уи азы уажәы аҭагылазаашьақәа аԥырҵоит. Ус аамҭа шаароулак Аԥсныҟа иаауеит, рыԥсшьара мшқәа зегьы ара ирхыргоит. Сыԥсҭазаараҿы сҭаацәа рыда малны исымоу сҩызцәа роуп, иҳәоит Асҭамыр. Насгьы сыԥсҭазааратә мҩаҿы ауаа бзиақәа ахьсықәшәоз, урҭ ракәмызҭгьы иахьа сҟалаӡомызт, иҳәоит иара. Азадин ҳәа зыҿу уигьы аибашьраан ҳаиҳаб иакәын. Агрба Рзадин. Убри аибашьраан дшааз еиԥш, убри дҳаиҷаҳауа, ҳаихьчо, абыржәгьы убыс дҳазныҟәон. Акы ҳахьыр ҳәа дшәаны, ҳнапы ҳшьапы цәаҳхьыр ҳәа дшәаны дыԥсуеит. Арахь аарагьы цәгьагьы ҳабом, аха убри усура кажьны зегьы, зныкала зегьы, вот, знык уаҩы икажьны узааӡом, хәыҷык аамҭа цап, арахь ҳпочва армазеира ҳаҿуп, хәыҷы-хәыҷла ҳаиарсырц азыҳәан. Уаҭах ак ҳарҭеит, аҩбатәи уаҭах ҳарҭеит. Убри азыҳәан иалҵуазар ҭоуп ҳәа сҳәарц сҭахуп, ҳаиҳабы дҳацхрааит иӷәӷәаны. Ҳположение еиликаан, ҳположение дҭалан, дҳацхрааит ибзианы. Сынтәа Асҭамыр Аԥсныҟа данаауаз зхала иныҟәо аскутер аахәаны иааигеит. Шьҭа сыуацәеи сҭынхацәеи ргәы ԥысҵәалаӡом, иахьысҭаху схала сцаны саалоит, иҳәоит иара. Бзиа избо аԥсабарагьы сызхара салагәырӷьалоит, ашьшьыҳәа схала амҩа санану ҳәа азгәеиҭоит аветеран. Ацәгьа иахымсыз абзиа издырӡом рымҳәо, абри аибашьра анцоз зегьы иаҳбазар акәхап ацәгьара. Уажәы аҭынчроуп, анхара цоит, ахәыҷқәа ирызҳауеит, зегьы убоит, угәы зкаужьуеи? Угәы каужьыртә еиԥш аамҭа ааӡам. Усҟан ҳгәы каҳмажьӡеит, уажә ҳгәы зкаҳажьуеи? Сара избо зегьы среигәырӷьоит. Аибашьра абзиара ззаанаго ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Ашьцылара, ацгылара цәгьоуп ауаҩыбжара. Аха ацәгьеи абзиеи рышьхәа еивҵоуп. Маха-шьахалатәи ауаҩыбжара аԥырхагамхаӡеит доуҳалатәи ахаҭәаара. Аԥсҭазаара абас лымкаала бзиа избо рҿаԥхьа иара ауал ҭанажьӡом, иархынҳәуеит бзиабарак, ԥхаррак, еилибакаарак мыцхәны изцылоу ԥсынҵрык аҳасабала. Убарҭ зегьы иахьа иацуп зҭоурых шәзеиҭасҳәаз аԥсадгьыл ахьчаҩ аибашьҩы иҭоурых. Исҭахын ус еиԥш иҟоу аԥсҭазаара ахаара бзарақәа зегьы ахааназ ицрымҵырц зхы иаиааиз, еиҭеиз ауаҩы иԥсҭазаара.